Við ætlum þá að byrja á verkefni 2 og ég ætla bara að gera eins og maður gerir. Fara hérna og klóna þetta. Já, ég er að runda annan terminal client hérna sem heitir Warp. Hann er á skemmtilegur. En förum bara beint yfir í Visual Studio Code. Sjá, ég ætla bara inn í möppuna fyrst. Svona. Og þá það bara þetta sama og alltaf. Við þurfum að gera eitthvað npm install. Og það aðeins öðruvísi hérna. En núna erum við ekki bara með einhver svona dev dependencies sem við erum að kera. Heldur erum við líka komið með dependencies. Þegar núna þegar við setjum upp þetta verkefni, þá verðum við að hafa þessa pakka hér, þessa virkni, aðgengilega í keisluumhverfinu. Þetta er ekki bara eitthvað sem við erum að nota sem forritarar á meðan við erum að keyra eitthvað lint eða eitthvað svoleiðis. Þetta er bara það sem að forritið okkar byggir á og verður að hafa aðgengilegt. En við gerum npm install. Það sækir alltaf þessa pakka. Síðan er þetta svona svipuð uppsetning. Við erum með hérna einhverja datamöppu, við erum með eitthvað source, en svo bætist við hérna eitthvað sem heitir views. Og þetta er þá að nota EJS template málið, extended JavaScript, stendur þetta fyrir? Embedded JavaScript templates. Og þetta er aftur líka svona gömul tækni, en solid, að við getum þá verið með einhver hérna HTML template og sett inn í þau, byrjuðu ekki ykkur sérstaklega góð dæmi hérna, að þá getum við sett hérna eins og hérna include, svo getum við verið með bara eitthvað HTML, svo getum við includeð einhver aftur. Nei, ef þið hefur einhverjum að vera að skrifa HTML og ég er alltaf að skrifa aftur og aftur og aftur sama partinn, getið ekki bara fært hann einhvern veginn og include honum, þá er þetta að reyna að leysa það. Og svo þetta hérna, ég er alltaf að skrifa aftur og aftur einhverja margar línur, geti ekki bara ítra í gegnum þetta. Þá eru líka hægt að ítra í gegnum hlutina í þessu template máli. Þannig að þetta er svona samblanda af HTML og JavaScript. Getur þú hérna útskýrt þetta betur? Nei, bara komið dæmi hvernig þú notar það. Já, þannig að ég ætla einmitt að gera það hérna. Þannig að það sem að ég gefið í projektinu eru nokkur, það er eitthvað svona header, það er eitthvað footer, það er eitthvað villa og það er eitthvað index hérna. Síðan erum við source, hérna erum við eitthvað package.json sem er að reyna að segja allt undir source er að nota ECMAScript modules. Svo erum við hérna, erum við import og þá erum við hérna með eitthvað express. Við erum með eitthvað environment sem er svona einhver smá kóðu sem ég er að gefa sem er að reyna veita okkur aðgang að breytum úr umhverfinu sem við munum þurfa þegar við erum að fara vinna með gagnagrunnin sem við förum yfir í næsta tíma. En við bara höfum þetta hérna og þetta bara er hér. Við sækjum úr þessu umhverfi eitthvað port sem að forritið okkar keyrir á og við setjum síðan upp express og við segjum hérna, ég ætla að búa til app sem er oft notað bara fyrir application, sem ætlar að nota express, þá notar það hérna, create an express application, og þá er þetta applicationu okkar, þannig þetta verður vefþjónin okkar. Svo ætlum við að segja, við ætlum að vera með viewsin okkar í þessari möppu hér, sem að vísa bara í þessa möppu hérna, og við ætlum að nota EJS. Við ætlum síðan að nota fyrir slash, ætlum við að nota index router, þannig þetta er routerin okkar eins og við getum farið nánar í þetta í námsefninu. Síðan ætlum við að geta tekið við url encoding gögnum, þannig að hérna er ég að nota þetta use sem að leifa okkur að nota þessi middleware. Síðan ætlum við að segja að ég ætla að vera með static möppu sem er aðgengileg á slash public, sem því er alla skrár sem ég set hér inn í verða bara aðgengilegar í rótinni. Þannig að núna ólíkt því sem við vorum að gera í verkefni 1 að við þurfum einhvern veginn að vera
henda þessu fram og tilbaka einhvern veginn og þetta var svolítið skrítið. Hérna bara búið að leysa þetta. Hérna getum við bara sagt, allt sem í þessari möppu verður bara aðgengilegt á vefþjónunum okkar. Síðan ætlum við að vera með 4x4 meðhöndlun. Því að ef að vefþjónun okkar fær einhverja fyrirspurn sem að við erum ekki búin að skilgreina svar fyrir, að þá mun sú fyrirspurn enda hér. Og síðan á eftir þeir erum við með villumeðhöndlun sem í raun að ef einhver villa kemur upp í forritun okkar, hvort sem það einhverstaðar í þessum middlewares hérna eða í þessum router okkar, að þá munum við birta einhverja ákveðna villusíðu. Við munum fara nánar í þetta allt á eftir eða í námsefninu. Hérna búin að setja upp þá í raun allt þetta, við erum bara að stilla. Svona á þetta virka. Og síðan segjum við að forritið okkar eða serverinn okkar eigi að hlusta á porti sem við skilgreinum og skrifar það út þegar hann búinn að keyra upp og búinn að búa til vefþjóninn. Hér serverinn okkar keyrandi og hann verður keyrandi á einhverju localhost á portinu sem við erum búinn að tilgreina. Nægar extension við Express? Nei, það hugsanlega að sækja extension til þess að fá syntax helding í EUS sem getur verið gott. Ég skal... Kemur ekki bara allt bara svartu texti? Ég held ég sé með eitthvað hérna. Já, ég með EUS Language Support. Þannig þá farið við raun syntax highlighting fyrir þetta. Ég skal bæta það inn í readme-ið. En ok, þannig að það sem við erum með hérna og allt þetta sem er svona hérna er í raun bara svona grunn uppsetning, svona scaffolding. Þetta er bara allt sem þarf að keyra til þess að forrita eitthvað getið bara að byrjað að keyra. Og núna ef við viljum keyra það, þá erum við með sér, í PacketStation skrift sem að keyri þetta upp. Og við erum bæði með þess að dev skrift sem keyrir serverinn okkar upp, þannig að ef við gerum einhverja breytingar einhverstaðar, þá reloadar serverinn okkar. Síðan erum við með start sem keyrir serverinn okkar upp eins og hann sé að fara að keyra upp bara sem vefþjónn sem á bara að taka við traffic af internetinu. Í sýnilausnum seinustu ára þá höfum við verið að nota NodeMon hér en með sem sagt, útgáfu 18 af Node.js þá var þetta orðið stutt í bara Node.js að vera með sem sagt, svona watch. Þannig við segjum hérna, alla breytingar sem eiga sér stað undir source möppunni eiga að restarta serverinn. Við munum sjá hvernig það virkar á eftir. Síðan kom líka í þessu stuðningu við svona env skrár eða env files eða environment files. Það sem að í fyrir sýnilausnum er verið að nota .env, sem .dotenv. Þannig ef við sjáum það, þá er í raun það að leysa það sama og við erum með hérna. Svo erum við með sama með test og lint eins og við vorum í fyrra verkefni en nú skulum við kæra þetta upp þannig að við ætlum að kæra þetta upp af því að við erum í raun að forrita þá kæra ég bara npm run dev þá byrjar hún að segja að það vantar einhverja env-skrá. Env-skrár eru svo þessi gildi sem við þurfum að taka úr umhverfun okkar og segja okkur eitthvað það hvernig forritið okkar stillt. Og í okkar tilfelli eru þrír hlutir sem við þurfum að hafa í huga. Fyrsta er raun bara portið sem við erum að keyra á. Setni session secret sem við erum fara yfir í tengslum við notanda umsjónuna á eftir og svo database URL sem við erum fara yfir í næsta tíma. Þannig að fyrsta sem þið þurfum að gera þegar þið eru búin að keyra npm install og keyra þetta hérna og geta ekki keyrt neitt er raun að afrita þetta, búa til nýja skrá hérna sem heitir .env og pasta þessum gögnum inn og þá getið keyrt upp npm run dev. Þá kemur við undan með einhverja villu hérna sem segir að þetta verði að vera ákveðið langur strengur þannig að við þurfum bara getum sett einhvern streng hérna og einhvern streng hérna. Ok, svo slökkum við og kveikjum aftur. Ok, þá segir hún það einhver að nota port 3000. Þá ég raun að keyra þetta hérna einhverstaðar annars staðar og ég þarf að passa að raun, þetta port sé tilbúið til notkunar. Það sem er að gerast er að við erum að búa til forrit
sem að keyrir í tölunni minni og athugar port sem eru opinu á þessari tölvu sem taka við einhverju TCP traffic og ég ætla að velja mér eitt af þeim og ég ætla að segja að ég ætla núna að taka við net umferð á þessu porti og það port má ekki verið notkun af einhverjum öðrum forritum það notkun af öðru forriti sem ég að keyra þannig að nú ætla ég að velja mér bara eitthvað annað portnúmer hér og þá það eitt af þessu stillingum þannig að ég fer hérna að segja port 4000 bara þegar mér langar til að nota 4000 ég geti líka sagt port 3333 eða port 8000 eða port 8080 ég má bara velja einhverja tölu svo lengi sem hún stærri en 1024 af því að port 1 og upp í 1023 eða 1024 mann ekki hvort það eru frátekin af stýrikerfinu þar sem heldur með port 80 sjálfgefið port til þess að taka við HTTP traffic port 443 sjálfgefið port til þess að taka við HTTPS traffic þannig að ég ætla að velja hérna port bara 4000 vista það í emskráni og keyri þetta núna og nú keyrir þetta og þá komum við hérna og þá erum við að komast í gegnum alltaf þessa hérna uppsetningu og förum hingað í þessa hérna línu þannig að núna ætla ég að gera eitthvað hérna ég ætla að setja emoji hérna ég ætla að vista þá restartaði serverinn og hann restartar vegna þess að þetta hérna skilgreint hér. Allar breytingar inni í source mappunni munu valda því að serverinn restartar. Ef ég tek þetta út, slekka á forritinu með Ctrl-C, kveikja þau aftur, gera eitthvað hérna, þá gamli serverinn ennþá keyrandi með öllum kóðanum sem að var til staðar þegar sá server keyrði. Nei, ef þið eruð ekki með eitthvað svona hot reload, reload, watch í gangi þá munir raun breytingarnar ekki taka gildi og það getur verið afskaplega pirrandi þegar maður er að gera mikið af breytingum. Ok, nú get ég opnað þetta þá fæ ég bara eitthvað upp hérna, einhver forsíða. Þetta birt hérna og í gegnum hennan index router. Með index routerinu hérna, hann hefur notað Express og við exportumunum hérna þannig að þetta býr til router og router eitthvað sem maður getur tekið slóð og HTTP sögn eða HTTP method og keyrir einhvern kóða út frá því þannig að hérna routerinu okkar segir þegar kemur get HTTP fyrirspurn á slash þá að keyra index route kóðan index route kóðin ætlar að keyra render sem að tekur upplýsingarnar sem að við gefum templateið sem að við tilgreinum og birtir það þannig að þá hérna index templateið og þá hérna forsíða og það verður þá hérna locals.title og þetta mun birta forsíða og birtir forsíða og hérna getum við síðan sett einhver fleiri gögg sem við viljum vinna með hér ok en ef ég fer núna og gerum svona og höfum þetta opið hérna hlið við hlið svona þá lendum við smá pláss og vandræðum hérna við vorum búin að vista þetta og opnum þetta hérna og svona þá gerir hérna forsíða og svo reloada ég hér þá gerir þetta ekki neitt, ég átti eftir að reloada eftir að ég kveikti aftur á Watsonu en nú kveikti á Watsonu ég reloada hér þá kemur forsíða hérna með upprópunarmerki ok ég fer hérna og ég sendi segjum bara name Óli og ég ætla að segja hérna p hello svo þetta hérna syntaxin í EOS til þess að birta breytu nú ég ætla að finna hérna prófnar svona nú vista ég þetta og ég vista þetta og svo þarf ég að reloada hérna þá kemur hérna hello Óli, úps, ekki það sem ég ætla að gera, ég ætla að vera hérna
Og nú ég farin að vinna með einhverja breytu hérna sem ég sendi yfir eitthvað template. Ok? Nú ætlum ég búið til annað template, annað route hérna sem heitir bara hello route. Ég ætla að segja hérna hello. Ég ætla að segja hello route. Ég ætla að vista. Nú ætlum ég fara hérna yfir á ætla að segja heimur hérna. Og ég ætla að fara hér og segja hello. Þá stendur hello heimur. En núna höfum við einhverja leið til þess að vera með þetta template sem með einhverja breytur sem ég get síðan sent mismunandi eftir því á hvaða slóð ég að fara. En nú get ég líka tekið hérna og ég get sagt indexrátu put hello eða put hello eitthvað svona. Og ég get gert hérna það breytir einhver hér. En nú þetta hérna HTTP aðferð. Þannig ég geti farið hérna, gert þess að við vorum að skoða með HTTP í senst tíma, gert curl x put HTTP 2.//, localhost 4000//, put hello, þá fæ ég hérna, hello heimur hér, en ef ég geri ekki put, heldur núna með post, þá fæ ég bara eitthvað síða fannst ekki. Og þá erum við komin að þetta sem þessi for og for handler okkar. Að ef ég skrifa bara eitthvað bull hérna, þá fæ ég bara síða fannst ekki. Sem bara þessi for og for handler sem við erum með skilgreindan hérna. Nú ætlum þess að gera meira pláss hérna. Hann hérna. Hann renderar error templateið með titlinum hér. Þannig ég get breytt hérna eitthvað eins og ég myndi vilja að kæmi fram að þessari síðu. Ok, þannig að þetta grunnurinn sem við erum að fara að byggja á. Þetta það sem við erum að fara að nota, þetta nota sér HTTP, server, routing, templates og leifur okkur að búa til bakenda sem er framöndin okkar og framönda sem að tala saman. Ok, eitthvað sem þið stoppið við hérna í fyrstu. Mælum við að byrja þetta verkefni ekki seint, en núna ætlum við bara aðeins að byrja það samt. En eitthvað, sjáuð þið tenginguna, þú veist, gerið ykkur grein fyrir, þú veist, hvernig við erum að vinna þetta hérna. Ná, sjáuð þið tenginguna með þetta sem við fórum yfir í seinsta tíma. Það voru að fara yfir hvernig HTTP virkar, af því leiti að HTTP yfirleitt get eða post. En svo erum við með þess að put og delete og patch aðgerðir. En til þess að geta í raun verið með HTTP fyrirspurn, þá segjum við ég ætla að gera HTTP fyrirspurn með einhver ákveðnu method, get, post, put, bla bla bla, ákveðið url, þá verður til einhver með einhverjum ákveðnum headerum, þá er það sendt á einhverju server, serverinn tekur við og gefur okkur eitthvað svar. Og við fórum yfir hvernig HI svaraði okkur til dæmis. Þá hérna til dæmis, hvað ef við ætlum að geta svara bara einhverjum? Ég geta sagt hérna, ég vil fara á einhverju síðu og ég geta sagt halló, ekki heimur eða halló Óli, heldur bara halló eitthvað beint. Eitthvað sem einhver gögg sem koma. Þá getum við nota svona nefndar breytur í rátun okkar. Þá getum við farið hérna og ég geta sagt rec.params.name. Halló, þá get ég halló, halló og þá það út að ég setti hello hérna, þá get ég sagt he, þá það hérna, þá erum við að taka hérna eitthvað úr þessu ráti, einhverja breytu, sækja hana hingað, senda hana inn í þennan object sem fer inn í templateu okkar, lesa það hér og birta það. Þannig að við erum að taka alveg úr urlinu, yfir í rátið okkar, yfir í logíkun okkar sem er að fara að vinna með gögnin, yfir í templateið okkar sem síðan skilast sem HTML. Þetta er alveg mörg skref þarna sem við erum að taka. Þetta sem að
Express að gera hér í raun að létta okkur mjög mikið lífið við það að búa til svona aðferðir þess að geta sagt bara eitthvað hérna gett, geta gert svona, geta tengt kóða við aðferðina og urlið og geta síðan rendrað þetta út. Þannig að þá getum við fara að vinna með þessu gögninga frekar, ég get sagt hérna, const name eitthvað svona plus upprópunarmerki. Og þá geti ég gert þetta svona. Nei, ég ætla að gera to uppercase. Og ég get búið til logic, svo tekur við gögnum og skilar einhverju síðan. Þannig að núna ætlum við að á endanum þegar þetta verkefni lokið erum við að fara að sækja þessi gagnagrunni og birta þau síðan þarna á framenda. Ok, en ef við ætlum bara að byrja núna á þessu allra einfaldasta sem er bara að byrta einhverja forsíðu og við kíkjum aftur á verkefnalýsinguna hérna og þá það forsíða með hlekkjum á aðra síður. Hvað gerum við þá? Hvað það fyrsta sem við þurfum að gera þá? Ef við ætlum að geta búið til forsíðu með hlekkjum á aðra síður, hvað er forsíðan? Það eru bara index.html, ok? Og nú erum við ekki með neitt sem heitir index.html. Við erum ekki með neina skrá, við erum ekki að búa til neitt. Þannig að þegar ég hérna, þá ég hérna, ef við fyrir svona, þá þetta, þetta forsíðan. Þetta bara rótin á vefnum. En það samt ekkert index.html. Þannig í staðinn erum við að segja hérna að þegar einhver kemur á rótina hér að þá ætlum ég að keyra þennan hérna forritskóða sem gerir þetta hér sem að rendra eitthvað ákveðið template. Og við köllum þetta template index en hérna það einhvern index.eus. Ok, þannig ef við vildum núna sagt, birta þarna nægjanlegar upplýsingar til þess að uppfylla þetta þannig að við getum sagt check við þetta hérna hvað þurfum við þá að gera? Þetta hlekk á já, inn í templatenum okkar þannig að það eru en við þurfum ekki að vera með neitt dýnamist þar við getum bara við notum þetta ul-lista þá áttu að vera leikir og staða. Svo ætlum við að vera með þessa umsjónarsíðu. Við kannski að gera það svona það ekki alveg augljóst hérna. Með eitthvað small, nei, ok, með eitthvað svona section H2, að ég veit ekki hvort að H2 er mikið sens. Umsjónarsíða sem segi hérna eitthvað skrá þarf innskráningar krafið til að eiga við gögn. Svona nú erum bara að gera eitthvað hérna innskrá nú getur bara verið að skrifa HTML eins og mér sýnist nú vissi ég þetta þá fæ ég þetta birt hérna sáttu þetta í bili? Já en hvernig þarf að fá hvað hann inn í hrepp ef það ekki hátum að akkurat hvað eigum við að setja hér? Ef að við erum, ef við fjarlægjum þetta hérna sem við vorum bara að prógrama fram með eitthvað ef að við erum með þetta hérna til þess að birta í raun forsíðun okkar sem í raun bara þetta, skástrik hérna Það er það ekki að búið til fleiri ráttæla Já En hvernig getum við að kalla því þá inn í hrepp?
Já. En hvað eigum við þá að gera? Hvað? Við gera leikir ráttur. Já. Og staðar ráttur. Ok. Þannig hvað eigum við að hafa hér? Já, þarna eigum við að gera slags leikir. Slags leikir. Og staða. Og svo slags staða. Okay. Akkurat. Þá sjáum við þurfum ekki að vera með punktur HTML hérna. Að þegar HTML er ekkert sem við erum að vinna með. Við erum bara að vinna með HTTP. Og við þurfum ekki að tiltaka þetta sé nákvæmlega HTML. Við erum að fara að skila HTML vissulega. Mm-hmm. En við gætum skila líka einhver öðru. Ok. Þannig við erum komið þetta. Og við vistum hérna. Og nú ítjá þetta hérna. Já, ég þarf að reloada hér, víta þetta og ég fær skástrík leikir en ég fær nákvæmlega sama. Ég ítta staða, ég fær nákvæmlega sama. En ég er samt búin að, það er búið að uppfærast þetta urli hérna uppi. Hvað er þá það sem við þurfum að gera núna til þess að þetta séu ólíkar birtingar? Búið til annað sem template. Ok, búið til annað template. Leikir, eigum við þess. Þá getum við sett bara hérna, leikir. Og það gerist ekki neitt. Þetta ennþá bara leikir hérna. Já, því við erum ekki að segja að fara á þetta. Já, þannig við erum ennþá að fara hér. Þannig við þurfum í raun að gera nýtt rát hérna. Og við getum kallað það bara leikir rátt. Hvað fleira sem við þurfum að breyta? Title og rátt. Þessi losa okkur við þetta test hérna. Segjum bara forsíða eitthvað. Svona. Eitthvað fleira? Index. Jú. Index. Ertu þið þá að verða leikir. Svona. Nú reloadum við og fáum þetta. En nú fáum við ekki title. Þannig að við berum þetta hérna saman og sjáum í raun hvað það er sem vantar. Já, við erum ekki með þeim. Það er með hjöpunum. Já, þannig ef ég gerir núna view source hérna, þá fæ ég bara nákvæmlega það sem ég að senda. Og ég geti sendt hérna bara eitthvað, halló. Og ég reloada, ég fæ bara nákvæmlega það. En núna, fyrir við að græða því að vera með einhver svona template, sem ég geti tekið hennan header, og ég geti tekið hann hérna, og splæsuna minn. Þá fæ ég, reynda. Þannig að fyrir, hérna, já, því að hann vissi geta væri hátíð mellfyrir með þessum við hefðum. Nei, þess að núna. Það akkur prentaðist P. Já, ég gleymdi að reloada hérna. Þetta er þetta sem ég var að setja hérna. Ég ætla að hafa þetta svona. Og gera svona og svona. Þannig að núna ég með bara hérna. Svona. Svo setja ég headerinn, ég veist það. Og þá fæ ég inn allt þetta og þá getum við kíkt hér og þá er það nákvæmlega það sem er hérna en þá séu að headerinn er líka að nýta þessa breytu hér sem er title hún var send sem leikir hér og kemur sem leikir hér og þá er hún líka með þessa tengingu hérna í style CSS og ég opna hana, þá er hún með einhverjum basic stílum og þá er hún að koma í raun úr þessari public mappu hérna þannig að núna ef við breytum þessu í segjum við ætlum að hafa þetta í einhverju dark mode við verum með ekki alveg svona og þá þarf ekki að gera hann að bara reloada hér og þetta er uppfærist út af því að í app.js hérna þá vorum við að segja með nákvæmlega þessari hérna línu að allt sem kemur úr public mappunni
á bara að vera aðgengilegt í rótinni. Ef ég tek þetta út og serverinn reloadast og ég reyna að reloada hérna, þá fæ ég ekki neitt CSS. Þar að segja ég fer hingað og ég fer í 404 handlurinn. Af því að hún reynir að finna style CSS. Hún finnur ekki style CSS í rátunum okkar. Hún finnur ekki style CSS af því að það ekki einn skilgreind mappa sem að sækja úr þessari public mappu. En hún segir bara, ég finn ekki, þetta ekki til. Akkur þetta hafa modules í package.json 2. Hversu, akkur ég? Package.json 2. Já. Ég er nú bara aðeins að breyta út frá því að hafa það ekki hér. Bara til að sýna ykkur aðeins munin á því. Ég gæti líka haft það hérna. Og þá mun það er enn erfast hérna niður í allar undir möppur og þá geti ég fjarlægt hana eða ég geti haft hann þannig. Þetta bara bæði rétt þannig séð. Ok, þannig að núna erum við komið með þetta static hérna. Þá seti ég aftur inn, þá fæ ég þetta hér. Svo ætla ég að vera bara með eitthvað hérna, ég ætla að vera með new file hello.txt segja hello. Þá geti ég farið hérna hello.txt og þá fæ ég þetta. Af því að allar skrár sem eru hérna verða í raun gerðar aðgengilegar. Ég get gert folder sem heitir eitthvað textar. Þetta fært þetta hérna inn. Textar, skástrik, þá hello þar, en ef ég byggðum eitthvað sem ekki til, bless.txt, þá fæ ég síðan fannst ekki. En þarna í raun með tiltölulega litlu svona, þegar við erum komin að stilla þetta allt til, að þá erum við að fá þetta, að þetta bara finnur þessum upp okkar og getum skrifa CSS okkar þar, getum skrifað javascript, eða ætlum að hafa eitthvað javascript á framendanum, og við getum búið til þessar mismunandi routes fyrir okkur, og svo getum við farið yfir núna að byrta ykkur gögn. Þannig að við klára hérna, klára það. Kannski fara bara aftur í eitthvað svona mjög plain hérna. Þannig að við erum með þetta hérna. Þannig að við ætlum að segja í þessu. Já. Af hverju þarftu að ég þetta sjóðast að gera áðan með emoji rocket bæjan? Mm-hmm. Þú kveikja á, hverju varst aftur að kveikja? Ég var að kveikja á vefþjónunum sem að Express veitir okkur aðgang að. Sem gerir það verkum að ég get farið inn á þetta hérna, localhost 4000 og fengið, og það keyrir forritið. Ef ég slekka á þessu núna hérna, nú ekki eftir raun að keyra og þetta keyri hérna út af því að Express er setur hérna á event loopuna request handler sem að bíður bara eftir því að það séu opnaðar HTTP tengingar við innan vefþjón og hættir ekkert fyrir við slökkum á honum. Þannig núna ef ég reyna að opna þetta þá fæ ég bara það er ekkert annað. Það er engin server núna tengdur við port 4000. Já, en áðan þá varst að gera eitthvað breytingu og hún kom ekki upp og svo gerður eitthvað og þá kom hún upp. Já, það er þetta, þetta er við lokum hérna. Hérna erum við þetta watch. Já, en það sem ég skil ekki við þetta er að ef við erum að gera venjulegt bara HTML og þú breytir því, þá breytist það. Já. En hvernig er þetta öðruvísi? Þetta er öðruvísi þegar nú erum við vefþjón sem er að keyra forritskóða sem býr til HTML-ið okkar. Þannig að við erum núna búin að taka skrefið í vefþjón 1, skrefið beint HTML-ið erum með einhvern vefþjón sem bara tekur HTML skrá og birtir hana yfir eða það núna vorum við í verkefni 1 nú vorum við með eitthvað forrit sem býr til HTML skrán okkar bara einu sinni, ein skiptis aðgerð yfir eða núna erum við með HTML sem er búið til við hvert einasta request þannig að þá þarf að ég raunum að vera keirandi einhver server sem að keirir forritið okkar og þá geti til þeim sagt hérna ef ég ætla að vera með HTML skrá sem myndi alltaf segja mér hvað er nákvæmlega klukkan hér þá gæti ég það ekki út af því að ég skrifa HTML mitt einu sinni og ég myndi það alltaf vera þurfa að vista það á sekundu fresti ef ég ætla að vera upp frá klukkuna mína ef ég vil gera það hérna ég get sagt bara eitthvað time new date to iso string
Ok, nú þetta einn forritskóði sem keyrir við hverju einustu ríkvæstu. Setur þess að timebreytu og ég ætla að fara hérna í footerinn. Og ég ætla að segja bara hérna footer. Þessi síða var búin til. Locals time. Nota þetta svo sjaldan. Svona. Kveikjum af þérunum. Og vistum þetta. Og já, ég ætla eftir að vista hérna leikir. Þennan, þannig að hann fái fúturinn. Nei, veitum, jú nú, hann að skrifa þetta út þannig að þetta locals.time time. Já, þetta á vitlisur ráti. Þetta þarf að vera hérna. Þá fáum við þetta og nú reloada ég og við hverja ríkvæstu erum að gefa mér nákvæmlega klukkun á tölunum minni þegar þessi forritskóði keyrði sem bjóta til. Þannig að búa til hátíðamellu okkar með forritskóða þegar eitthvað kemur inn. Og það þessi dýnamíska hegðun sem það að vera með og stjórna bakendunum okkar gefur okkur. Og þá getur þetta verið bara eitthvað, við getum tengst við gagnagrunna og við getum tekið gögnum gagnagrunna og byrta. Við getum tengst við vefþjónustur eitthvert og við getum tengst við vefþjónustur og gagnagrunna og splæst saman gögnum. Og við getum gert bara það sem okkur dettur í hug. Mjög næs. Ok, þannig þá erum við þetta hérna og ef við klárum þetta þá getum við afrita þetta, sagt staða rát staðan staða hérna verður eitthvað staða eigi þess hún ætlar að vera bara eins og þessi hérna til að byrja með og ætlum að segja bara hérna eitthvað staðan í deildinni Það hann svolítið pyrrandi þegar maður skrá hátíðamöld svona að geta ekki notað að emmet Já Ég held sko ef að þú Þú getur það einhver leiti, ég nota bara svo lítið sjálfur en þú ættir að geta inn í þessu þú ættir hugsanlega þarft að segja hérna einhvers var Nei, ég held að þurfi, það virkar í öllu nema þú exclúdir það. Eða þá að hérna ég hefði bætt við EUS. Ég man samt ekki eftir því. Að þess að... Ég var ekki geta að manda það núna í þessu okkur. Það eru ekki það inn í svona streng. Já, það gæti verið þú gerir hérna. Þú gerir bara javascript html. Ég veit ekki, þá ætti þetta kannski leifa þér. Ok. En kíkt. Á þetta hérna, þetta sett undir settings og undir emmet en ég ætla að fjarlæga þetta svo ég sé ekki eitthvað skrítið í gangi hjá mér en núna erum við sett komið með þetta hérna og nú erum við komið með þetta hérna footer og footerinn okkar núna á öllum síðunum sem við byggum til þannig að við erum búin að samnýta það þannig að við bara skrifum að einum stað footerinn okkar og hann bara allstaðar eins Þannig við þurfum aldrei að vera copy-paste á milli þegar við erum að nota svona templating-mál. Þá getum við líka sagt, ok, nú svolítið skrítið hérna, ok, þetta alveg fínt, við erum með þetta hér, en við líka bara hafa þetta líka öllum síðum. Hafa, þú veist, navigation í öllum síðum. Það ekki bara næs, í staðan fyrir að vera að fara eitthvað svona. Þannig þá getum við bara sagt, ok, ég vil taka þetta hér, ég vil taka þetta, og jafnvel bara title líka, það make a sense bara, ég ætla að taka þetta allt, ég ætla að færa það upp í headerinn. Setja það bara hingað. Aðeins að gera það svona. Og þá fæ ég þetta núna tvisvar, því ég ekki búin að fjarlæga það hérna. Svona. Nú þetta bara komið á allar síður. Nema, kannski viljum við líka hafa þá forsíðuna. Forsíða þá getum við svona og þá erum við komið hérna nú getum við farað að myndi allra þessara
og við erum í raun fyrir hvert template fyrir sig erum við eingöngu að fara að vera að birta þeirnum gögnum sem eiga við nákvæmlega þá virkni. Svo getum við alveg sagt líka að við viljum hugsa einhverja aðra virkni og gert þá aftur hérna eitthvað include eitthvað. Þannig að þetta í raun að búa til þetta hérna nema núna vantar okkur svolítið gögnin og gögnin eitthvað sem við ætlum að taka gagnagrunni og skoðum í næsta tíma. Þannig að núna klukkan 16:42. Spá ég bara halda áfram sem 20 mínútur viðbót og sýna ykkur aðeins með hérna umsjónarsíðuna hvernig hún myndi virka og gera grunnina henni og svo bara klári dag. Þið bara ef þið viljið taka ykkur pásu þá getið tekið ykkur pásu. Ég ætla bara bruna áfram. Þannig að þá ætli ég núna bara segja að þetta bara flott. Ég ætla að segja hérna git status. Við erum búin að gera einhverjar breytingar og ég ætla bara að segja git add punktur git commit message unnið í routes í fyrirlestri fjögur git push. Þannig að nú þetta bara komið inn í það sem inn í þetta hérna. Þannig að þið getið það núna þegar þið vinnið í þessu þá þetta bara það sem við erum búin að vera að gera hérna. En nú ætlum við að setja upp þessa innskráningu. Og við vorum búin að setja hérna. Nei, við setjum það ekki hérna, við setjum það í á index hérna. Innskráningar krafið. Þannig að hvað erum við að gera hérna? Við þurfum að láta innskrá linka í einhverju virkni þar sem við skráum við. Mhm. Og þannig svo sem ekki tilteki hérna hvað það eigi að heita. Jú, hérna farið á slash admin. Þannig að hérna nætti að vera umsjónarsíða á að vera undir slash admin sem stendur bara fyrir administration og oft svona eitthvað inngangur inn í einhver kerfi sem leyfa manni að vinna með síðuna. Þannig sem svo það hefur notað WordPress þá þetta oft að þið farið á slash wafp-login og fáið þá upp innskráninguna inn í WordPress og getur þá farið inn og búið til nýja síður eða fréttir eða whatever. Nú ætlum að segja bara hérna, skástrík admin og það þá ekki hérna heldur hérna sem ég ætla að vera fyrir fórsíðuna, fyrir innskrá og þá fá ég bara síða fannst ekki. Þetta eftir að laga hérna error templateið að það sé bara svona. Þannig að núna þurfum við einhver gögn hér. En hvað? Og við ætlum aðeins að svindla núna, við ætlum ekki að setja upp gagnagrunna því að það eitthvað sem við ætlum að skoða í næsta tíma en við ætlum að feika við sögum með einhvern gagnagrunn þannig að við ætlum að, ok, það ekki ekki sem við þurfum, við ætlum að fá einhvern leit sem vita hver notandi og hver ekki og fyrir notandan þá erum við að hugsa að hann sem notandanafn og lykilorð þannig að við þurfum að eiga þetta par einhvers staðar Já, við getum notað JSON, ég ætla bara að hardkóða það samt í kóða. Hvað vantar okkur meira? Form til að fylla inn í. Ok. Þannig við getum byrjað á því. Það formið svona tiltölulega svona eitthvað sem við vitum alveg hvernig við höfum að gera í bili. Þannig að nú ætla ég að fara hérna og ég ætla að búa til nýja skrá hérna sem heitir adminrouts.js. Út af því að ég ætla að hugsa þetta hérna. Þetta það sem allir með að skoða. Þetta það sem eingöngu þeir sem eru innskráðir notendur með að skoða og gera einhverja aðgerðir. Að þeir verum að segja að þarna á fólk að geta búið til nýjar færslur í gagnagrunnum. Og ef við getum, leiðum öllum að búið til nýjar færslur í gagnagrunnum, þá getum við lent í einhverju vandræði. Þannig að við viljum hafa eitthvað þarna. Þannig að ég ætla bara að byggja það á þessu hérna. Og ég ætla bara að segja svona. Ég ætla bara að kopíum þetta allt hérna. Og Það ekki nota þetta hérna og bara fyrir svona þannig að við sem að kalla hlutin það sem þeir eru þá ætlum við að vera með admin router og getum líka bara indexið sem bara fínt hérna og hverju viljum við þá breyta hér? Við viljum bara taka timeout mm-hmm. og setja
svona þessum tala við sem skrifa. Viljum við gera það þarna? Nei. Viljum við ekki búa til eitthvað actual HTML form fyrst? Já. Þannig að, já. Þannig við getum sagt hérna, inskráning, ok. En núna ég bara, ok, þetta ennþá eitthvað hérna og veist, hvernig á ég að komast í núna þetta? Hvernig þarf ég að stilla þessu þannig að forritið mitt viti að þetta hérna ætla að vera með eitthvað login? Það ekki nóg að búa þetta til, við þurfum einhvern veginn að tengið inn í þannig að forritið okkar viti hvað erum að vera. Hvar eigum við að gera þær breytingar? Íslas, hérna, en þú veist, ég myndi skrifa hérna, skrástur login og ég fer hérna og gerir login. Það ekkert, þú veist, það engin tenging. Okkur vantar að búa einhvern veginn til það að þetta hérna sé í raun og verið notað. Þannig við erum að exporta þessu, einhverstaðar þurfum að importa þessu og tengja þetta, þannig að forritið okkar viti af þessu. Já, inn í index eða inn í app. Inn í app. Af því að app er í raun þessi staður, það sem alla stillingar og allt svona, hvernig allt á að vera er. En hérna sjáum við, hérna erum við að nota indexráturinn. Þannig við getum afritað þetta og gert admin router, inkluta þessu. Þá fáum við hérna admin router. Þá erum við búin að segja hérna með þessu. Nú á þetta forrit að nota fyrir slash admin router. Ok, við vistum og við reylutum. Þá kemur hérna eitthvað vill að koma upp. Þá getum við séð hérna núna. Núna er hér og ég gerir bara hérna eitthvað, það ekki, svona, og ég endur tek villuna og þá sjáum við að það gerist eitthvað hérna í konsólinu, það segja í forritinu mínu sjálfu. Og þetta er partur af þessari villumeðhendlun sem er hérna. Þá sjáum við hérna, ef það kemur upp villa einhverstaðar í forritinu sem getur alveg gerst, af því að það eru bara mistök sem við gerum, þá ætlum við að logga út hérna með console.error hver villan var. Og síðan ætlum við að birta bara einhverja svona mjög almenna villusíðu. Við ætlum ekkert að vera að segja hvað gerðist, við ætlum að segja úps, villa kom upp. Við ætlum ekkert að leka því, af því að hugsanlega getum við að vera að leka því að einhver gagnagrunnstenging eða hvað við erum að, við viljum ekki sýna í raun hvernig forritið okkar virkar í villunni. Af því þá ef einhver er að gera árás á okkur, þá getum við verið að gefa þeim einhverjar upplýsingar sem við erum hægt að nota til þess að ná að brjótast inn. En við förum aðeins nánar í það þegar við að skoða hérna, skoða öryggismál. Já, var hann að segja að ég mætti ekki nota konsól. Það er að segja bara að þessi tilgjörsleis konsól já, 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 já. Það er einmitt, lindirinn getur oft verið að benda það að því að það er hérna í þessu ESLint-skjali hérna að þá erum við að segja þú mátt ekki nota sem sagt þú mátt ekki nota konsól en þú mátt nota warn error info group þannig að þetta er einhvern til að koma í veg fyrir að þið skilja eftir konsól.log. Já, ef að þetta er villa sem þú vilt að sé einhvern veginn aðgengileg einhverjum. Af því oft á tíðum, þegar við erum að skilja eftir sem forritarar console.log, þá erum við, þú veist, þá er það bara eitthvað, komst hingað, villan er þessi, þú veist, og er bara eitthvað svona debug message sem við eigum í raun ekki að vera að senda frá okkur, þú veist, af því það er bara eitthvað sem varð til þegar við vorum bara að finna út hvernig forritið okkur ætti að virka. Það er svona þessi villa bara til að minna okkur á og fjarlæga það, áður en að við erum klárum. Partur á tiltektinni. Fjarlæga konsóllogg og... En þetta þá bara tengið hjálpa okkur? Já, þannig... Já, að þeir... Já, að þeir hérna, ef ég fer hingað, og ég tek út þetta hér, og reloadast serverin minn, og ég geri þetta hérna, og ég keyri, ég veit ekkert af hverju villan kom upp. Já. Þannig að nú er ég sem forritari, sem gæti annarkvort verið bara að forrita þetta, eða ég er forritari sem er að fæða verkefni hérna, heyrðu, það er ekki lengur hægt að skrá sig inn á vefinn okkar og ég veit ekkert hvað erum að vera út af því að það er ekkert sem að gefa til kynna vill að við komist upp og þetta er svona partur á svona logging og monitoring sem við líka hægt að fara yfir að setna í kursunum. Hvernig vitum við þegar við erum með forrit sem keyrað einhvers staðar
og þau biluðu yfir helgina, hvernig veit ég að þau hafi bilað yfir höfuð? Hvernig biluðu? Hversu oft biluðu þau? Hversu mörg request? Þú veist, voru þetta 20 notendur sem lendi í vandræðum eða einn eða þú veist, því að maður vill ekki að einhver hringi í mig og segja, heyrðu, vefurinn bilaður. Maður vill fá vita það þegar hann bilar. Þannig að hérna erum við að nota console error til að gefa til kynna. Þetta einhver villa til þess að við getum brugðist við henni og lagað hana. Getur þú beðið hérna vefurinn að senda e-mail? Það er möguleiki. Og það hægt að setja upp alls konar forrit sem bara senda þér SMS eða hringi þig með sjálfvirkri rödd ef þú ert ekki búin að svara SMS-um. Og það er bakvakt í forritunarheiminum. Það er að vera svona passa på að vefur keyri. Þannig að þá sjáum við hérna, error code, fail to look up view login in views directory. Þannig að þá ok, hér erum að segja login viewið, það ekki til. Þannig að það villan. Þannig að við þurfum að búa til hérna, login AOS. Og nú hætti villan. Nú fáum við bara hvítt, þannig að það ekkert inn í þessu. Þannig að þá þurfum við aftur að fara í þetta sem við erum að gera hérna. Dim, bim, bim. Nema núna ætlum við að gera hérna form og hérna ætlum við að gera eitthvað input eitthvað og ég ætla núna að fá að leiða mig það að fara í bara dæmi sem í námsefninu afrita það nokkuð grim Hérna. Hérna erum við með AppUS. Hérna erum við ekki með nein template. Hérna erum við bara að skila beint strengjum. Þannig að ég ætla að finna hérna formið. Þannig að það hérna. Ég ætla bara að henda því inn hérna. Þá erum við notendanafn, lykilorð og okkur takki sem að gerir innskrá. Það ætla að fara hérna á login. Og ég ætla að fara hérna niður, þá erum við komið með eitthvað hérna og þá getum við gert eitthvað ASDF, eitthvað og ég gerir innskrá, menn nú fæði síðar fannst ekki en ég að fara hérna login nema nú sjáum við hérna, hérna erum við með method post þannig nú erum við að nota post HTTP aðferðina þannig ef ég fer aftur hérna og ég reloada stakka þetta aðeins, eða gerir bara svona og finn þetta hérna við hérna í network við hérna hérna admin 123 einskrá þá fæ ég 404 og ég opna þetta hérna þá séu að ég að gera post method á serverinn á login og við erum ekki búin að skilgreina neitt rát sem tekur við þessu post þess vegna fáum við bara herri, ég kann ekki að ráta þessu, hér er villa þannig að ef við lögum það gerum aftur smá pláss hérna þá förum við hérna í admin routes og við segjum post og nú fer ég hérna, ég gerir admin 123 nú allavega fæ ég upp aftur formið en ég fæ ekki í raun nein gögn, ég fæ ekki neitt og þegar ég er ennþá bara að fara á þetta index route þannig að þá geti ég sagt hérna async function login route Þetta ætlar að taka við þess að innskráningar beiðninni og beiðni bara hérna til þess að aðskilja þetta milli. Já, hann ekki notuð, svona, admin. En nú erum búin að aðskilja þetta milli. Þannig að núna vill ég hugsanlega gera, nú vill ég gera eitthvað hérna. Þannig að nú vill ég athuga, ok, þú sendir eitthvað gögn. Er þetta legit notandi? Hvað gerum við þá? Nú þurfum við að tjekka. Hver er það að tjekka? Hvort að þessi notandi sé í gagnagrunninum okkar. Ok. Og hvað er að fyrsta sem við þurfum að gera? Fyrsta sem við þurfum að gera hvar? Í því að athuga þetta. Þannig að ég búin að slá hérna admin og 1, 2, 3. Já. Og ég ætla að gera innskrá. Þurfið þá ekki að vita hvað það var sem ég var að slá inn hérna. Já, þá komum við í þetta að framendin hérna, hann að senda þessi skilaboð eða þessi gögn yfir á bakendan í gegnum formið
og nú þurfum við sem bakendi að geta tekið við þessu og gert eitthvað við þetta. Og við gerum það í gegnum sem sagt rack.body. Þannig að við getum sagt hérna username, password, rack.body. Ok, hérna að nota sett destruction á þessu. Ok, nú fæ ég einhverja villu hérna. Cannot destructure property username of rackbody as it is undefined. Ok, einhverjum hluta vegna þetta rackbody ekki til. Ég hef aldrei hýrt um áður. Nei, ég er líka bara, ég er bara að ljúga, hugsanlega geti bara að vera að ljúga ykkur hérna, bara eitthvað rackbody. Ok, þannig að þá ætlum við að gera hérna console.log body rack.body. Nú gerir hérna reload, þá fæ ég confirm form resubmission. Út af því að ég búin að submit einhverju formi og ég að reloada submissioninu á forminu. Og munið frá tölum að post ekki idempotent aðgerð, þannig að hver einasta aðgerð sem ég gerir með post gæti búið til einhverjar stöðubreytingu. Og þetta hérna, the page you're looking for used information that you entered. Returning to that page might cause any action that you took to be repeated. Þannig að þetta bara villa sem að vara mig við því að ég væri að fara að búa til nýja frétt og ég myndi gera þetta aftur og aftur og aftur, þá var ég óvart búin að búa til 5 fréttir. Þannig að þetta það sem að sumir vafrar koma með sem svona vörð gegn því að við séum að framkvæma sumir að gera aftur. Og ég ætla að segja, já, fínlega. Ok, sama villa. Body er undefined. Body er undefined af því að þegar við erum að nota sem sagt HTTP og erum að nota post að þá þurfum við að setja upp það sem við kalla hérna body parser og hann hérna og þetta þurfum við að setja inn í forritið okkar til að geta erum tekið við þessum gögnum úr body og reyndar hérna en nú villa mín sú að ég með þessa routes hér og vegna þess hvernig middleware virka í Express þá þau skilgreint sem sagt first in þau eru skilgreint í röð þau eru ekki þetta eru ekki sagt queue bara klukka saman hérna þannig að það segir hérna ok index router hérna admin router hérna þeir vita ekki af þessu hér þannig ég þarf að laga þetta með því að færa þetta upp hérna þannig að núna þessi body parser fyrir ofan sem því að hann tekur á undan við requestinni og gerir bodyið tilbúið body er sem sagt það er nánar þetta í formkaflanum í námsefninu er að sem sagt það er verið að senda ákveðin gögn yfir í vafranum og verið að vinna með þau ákveðin máta sem eru tiltölulega flókið nokkra mismunandi leiðir að því þetta hérna gerir þannig að við getum í raun bara nálgast þetta á þennan staðlaða máta sem að segja að þetta verði til í rack.body. Ok, þannig núna reloada ég hér og ég fæ ekki villu og ég fer hérna og ég sé username ad password 123. Þannig núna ég komin með tengingu þar sem ég get slegið eitthvað inn hér, gert eitthvað hérna og þetta lokkast á milli. Þannig ég get tekið við gögnum á framendanum og unni síðan með þau eitthvað í bankendanum. Þetta svona tengingin okkar að vera til, þar sem við erum að tengja þetta saman á brá HTTP levelinu. Framendi, notar HTTP, notar form, elementið með method post, sendir post á bakendan, bakendin tekur við því og við fáum gögnin og við getum unnið við því og svo getum við svarað. Þannig að við getum svarað með því að segja bara hérna fyrir username. Nú get ég sagt hérna, Óli og ég get núna að fara að vinna með þessi gögn og ég get núna að gera alls konar. En þegar við erum aðeins að reyna út á tíma, þá ætlum ég aðeins að fara kannski svona tiltölulega hratt yfir hérna og bara dundra þessu inn og svo tölum við kannski aðeins meira það bara í næsta tíma þegar þið getur líka að skoða bara í námsefninu hvernig þetta að við þurfum að setja upp núna passport. Þetta passport
alveg svo það er flókið að vinna með body og allt þetta, þá líka flókið að vinna með það hvernig við erum að vinna með svona notendur og allt þetta hérna. Þannig við ætlum að nota þetta passport til þess að hjálpa okkur með það. Ég ætla að fara hérna í app, ég ætla bara að bæta því við hér og ég ætla npm install save passport, passport local. Ok, síðan ætla ég að fara hérna og ég ætla að nota session og session leið til þess að viðhalda þessari tengingu að ég logga mig inn og ég helst loggaður inn. Af því að HTTP stöðulaust, þar að segja HTTP serverar vita ekkert ef að ég geri fyrirspurn á forsíðuna og þú gerir fyrirspurn á forsíðuna og þú gerir fyrirspurn á forsíðuna að við séum þrjár mismunandi manneskjur. Alveg sama, hún fær bara þrjár requestur, bara serverar þeim út. Með því að nota session, þá getum við notað það sem kallað cookie sem að leifir okkur að búa til lítil gögn á ívafranum til þess að búa til auðkenni fyrir okkur. Þannig að þegar ég geri þetta og ég búin að logga mig inn og það búið að setja cookie þá veitir að ég sem notandi gerði þessar ríkvæstu og þið sem notendur gerðið aðrar ríkvæstur. Þannig við getum gert aðskilið á milli notenda út frá ríkvæstunni sem eru komin. Og til þess þurfum við verið með session og við ætlum að nota express session sem við þurfum þá líka að bæta við inn í þetta. En núna ég raun bara að bæta inn í þessa stillingu. Nú ég bara að stilla allt. Þetta sem ég þarf, þetta sem ég þarf. Og ég tiltek það inn í app. Þannig það hérna. Npm install save express session. Svo þarf ég að fá einhverja leiði til þess að vinna með notendurnar. Þannig þá ætli ég aftur að færa það inn í einhverjum svona sér logík og ég ætla að kalla það users.js. Þannig eru bara þetta sem svara þessum spurningum. Er notandi til eftir einhverju ákveðnu username? Er þetta lykilorð sem hafa gefið upp? Er það rétt lykilorð? Ég ætla bara að færa þetta allt yfir í sér virkni hérna. Ég ætla að færa það hérna inn í lib, eða svona bara, þetta er svona library code, þetta er bara svona kóði sem ég kallaði í úr öðru. Og ég ætla að taka hann bara alveg hérna. Og hérna er svona þessi statíski notendagrunnur sem er með tvo notendur sem eru báðir með notendanafnið, nei með lykilorðið 1, 2, 3, annar er með usernameið Oli og hinn með admin, þannig við getum gert greinarmun á þeim. Ég ætla að taka þetta og setja það hérna í users.js. Ok, lokum því. Svo þegar ég raun að tengja þannig að appið mitt, forritið mitt, viti og kunni að nota þessi föll og þá þarf ég að setja hérna eitthvað strategy sem að nota þetta strategy frá hérna passport og við þurfum að láta það nota það. Þannig að þá gerum við það hérna í framhaldinu svona. Þetta er bara stilling á því hvernig passport virkar. Svo ætlum við að segja passport hvernig það tekur notendan sem getur verið með fullt af upplýsingum, getur verið með heimilisfang og e-mail og símanúmer og eitthvað svona þess. En við þurfum ekki að geyma alltaf þessar upplýsingar í sessioninu, við þurfum raun bara að geyma auðkennið á notendanum. Þannig að þetta hérna segir session, segir passport hvernig það á að taka notenda út frá ID, geyman og út frá notenda object að ná í ID-ið og geyma bara ID-ið. Þannig að ID-ið er það sem auðkennir okkur á milli. Geymum bara ID-ið í sessioninu okkar og svo sækjum við notandann út frá ID-inu til þess að geta fengið þessar upplýsingar til þess að geta síðan birtar. Ok, tundurum þessu inn hérna. Svo þurfum við að láta Express bara nota passport yfir höfuð. Þannig að það er bara hérna að nota þessi middleware sem að passport skilgreinir og að það noti síðan session til þess að geyma login state-ið og restorationið á login state-inu. Síðan ætlum við hérna að nota rec is authenticated og þetta sjá, ætlum að vista hérna bcrypt vantar, það er annars sem við þurfum að installa hérna. Síðan
síðan vantar okkur póst meðhöndlunum okkar hérna. Þá það svona. Hún ætlar að fara hérna inn í admin routes og koma í staðinn fyrir innan þetta login route hér. Þá ætlum við að gera svona. Hérna þurfum við að importa passport. Og þetta segir, þegar það kemur post á /login, þá ætlum við að nota passport authenticate middlewareð sem ætlar að nota local strategyð og það ætlar að reyna að logga inn notenda. Ef það gekk ekki, þá ætlum við að skilgreina eitthvað failure message og eitthvað failure redirect. Og ef það gekk, þá komumst við hingað og þá okkur redirectað á /admin sem að birtir okkur þá einhverjar upplýsingar. Þannig þá ætlum við að segja hérna admin route og hér ætlum við að gera eitthvað admin admin upplýsingar mjög leynilegt ok, sem við búið til admin hérna admin viljum samt vera líka með þetta svona og svo þurfum við líka skilgreina hérna sem sett /admin er þá admin route og þá þetta svona að fara að smetla hjá okkur nema þá login route, við þurfum ekki nota það þegar það eitthvað sem að passport gerir fyrir okkur ok svona þá eru hérna, það einhverja villur eftir session secret is not defined þá fáum við það hérna sem villu session secret er eitthvað sem kemur úr þessu envi þannig við gerum það hérna þá það komið svo erum við eitthvað user.id hér hérna er eitthvað ts check vandræði sem við ætlum bara leiða hjá okkur í bili og þá ætlum ég að prófa hérna að skrifa oli 123 og ég fæ núna upp admin upplýsingar, mjög leynilegt og hún hér þannig að ég varð í raun innskráðu sem notandi og þá geti ég í raun fengið hennar notanda hlut sem er skilgreindur hérna undir user sem ætlum að fara yfir gagnagrunninn okkar sem geti líka verið í JSON skjali eða eitthvað og hérna það með ég ætla að segja bara hérna name herra admin name Oli þannig getur bara verið alls konar upplýsingar og nú ætla ég að reloada hérna byrju ég ætla að fara í header og ég ætla að gera hérna eða kannski bara hérna fyrir neðan ég ætla að gera if locals logged in nú ég bara að gera í templateinu einhverja logík ég ætla að loka hérna þessu þú ert innskráður notandi locals.user.username eða kannski vilja við segja bara svona inn, já, skiptir ekki öllu máli ok nú vantar okkur svona að gera þessar upplýsingar aðgengilegar þannig að ég þú veist, þetta ekkert að byrta neitt hérna þannig að við getum hanslega haft þetta svona til þess að gera smá sjá að það sé eitthvað um að vera þarna þú ert ekki inn skráðu notandi svona ég það samt þú veist, ég á að hafa klárað þessa innskráningu þannig að ég þarf einhvern veginn að skaffa þessum hérna gögnum inn í templateið þannig að þá þarf ég að fara í admin rátið hérna og þetta hér og þá geti sagt user rec.user eða kannski vill ég bara hafa þetta svona og gera hérna const user rec.user eða null þannig að þá userin eitthvað sem kemur úr frá passport
logged in, þá þurfum við líka að fá einhverjar upplýsingar frá passport. Const logged in er rec.isauthenticated sem er fall sem að þetta skaffar. En núna er ég ekki innskráðanotandi, ok, eitthvað skrítið. Ég fer hérna að skrifa Óli 123. Ok, innskráðanotandi. En núna er eitt mikilvægt sem við þurfum að hafa í huga. Þetta session sem ég er að nota geymir allt í minni í vefþjóninum. Þannig ef að vefþjónin reloadar, þá hreinsar hann minni sitt og byrjar upp á nýtt. Sem því er að ég dett út. Þannig ef ég drep núna hérna og keri þetta aftur, þá er ég ekki lengur innskráðan notandi. En ég er samt að sjá þessa síðu sem ég á ekki geta séð. Þannig kemur aftur inn í svona öryggispælinguna að okkur vantar að neita þeim sem ekki eru innskráðir það að geta séð þessa síðu. Þannig ég þarf einhvern veginn að geta passað upp á hérna að eingöngu þeir notandi sem eru búin að innskráða sig geti séð þetta. Það geti ég gert með því að fara og ná í eitthvað svona middleware hérna og ég ætla að færa það eitthvað annað af því að það á ekki endilega heima inn í ráðinu, þetta er svona meira svona hjálparfall. Þannig að þetta er middleware, það sem við segjum rec, res og svo next. Við ætlum að segja, ef að sá sem er að gera þessa requestu er authenticated notandi, að þá ætlum við að keyra næsta middleware, annars ætlum við að redirecta viðkomandi yfir á login síðuna. Svo tökum við þetta hérna, setjum þetta hingað og þá er þetta komið í þessa middleware keðju. Að þegar ég fer get á admin, þá fyrst athugað, er ég loggaðurinn? Ef ég loggaðurinn, þá fæ ég að fara í næsta skref sem er bara að sýna mér gögnin. Annars ef mér redirectað yfir á login. Þannig núna, ef allt virkar sem skildi, ætti ég núna að reloada þessa síðu og vera sendur yfir á login síðuna. Það virkaði. Þannig ég fer aftur hérna, fer á admin, fer á login. Því ég er ekki innskráðan notandi. Ég skráði mig svo inn sem einhver þekktur notandi. Nú get ég farið inn á admin. En nú er ég authenticated notandi og passport segir mér það. Nú fer ég hérna á drep serverinn, þannig nú missi ég session upplýsingarnar. Keyra hann aftur, fer á innskráningu af því að session upplýsingarnar dóu. Eða voru hreinsaðar í burtu. Þannig að ef við förum hérna núna, skoðum hvernig þetta gerast HTTP-lega séð. Það eru Óli 123. Það er sent login á eitthvað post hérna sem síðan redirecta mér. Það fyrir yfir á admin, að því við sögum að eftir success í login, þá átti ég að fara á admin. Ég fæ það hérna, en það sem ég er líka að gera hér, eða ég er ekki að gera, vafrinn er að gera það, er að það er verið að senda cookie með fyrirspurninni, sem er með dulkóðum upplýsingum það hvaða session ID þessi notandi á. Þannig að þetta er leiðin til að segja sessioninu, segja appin okkar að þessi notandi loggaði sem einhvern tímann inn, fór í gegnum allt það sem að logginið innifelur í sér hérna og var búin til sem notandi hérna og skilað hér sem réttur notandi sem að var síðan serialiseraður niður, þannig að þetta er það sem er gegnt í sessioninu og svo er að deserialisera hérna í þessu. Þannig að það er eitt sem er að skilja eftir þarna sem við ætlum að, sem þið getum skoðað og við getum skoðað næsta tíma er í raun og veru að núna drepi sörurinn fyrir hérna og ég skrifa eitthvað bull að ég fæ ekki, þú veist, ég vil einhvern veginn geta sagt hérna þú ert ekki til, eitthvað vill að koma upp. Þannig að það er eitthvað sem að vantar og við getum skoða það eða þið getum skoða það er líka hérna í þessu hérna dæmi hvernig við getum komið þessum skilabóðum á milli. En ég er nú aðeins lengur en ég ætla að vera þannig að ég ætla núna að committa þessu og núna hafið þið þessu daginn dag og daginn á morgun til þess að klára verkefni 1 dæmatíma á morgun til þess að skoða eða fá aðstoð
Og svo mæli ég með að skoða þetta fyrir næsta tíma. Jafnvel þó að sé ekki nema bara sækja þetta hérna sem ég búin að committa núna, keyra það upp hjá ykkur og fikta aðeins. Prófa að breyta rátt, prófa að breyta templeti, ef þið hafi tíma og getur byrjað almennilega verkefninu, gera það og þá höldum við áfram að setja upp gagnagrunn í næsta tíma. Einhverjar spurningar að lokum? Herri, þá bara ætla ég að git commit message unnið í byrjun á notenda umsjón í fyrirlestri 4. Takk í dag!